pangunahing produkto ng ating bayan. Magaling, Pedro! Paalam!
sad sa mga nagistar sa banwang Daraga, mga sinaunang tao galing tribong Butyaw Malubago. Dahil sa magkataning asin magkaamigo, binansagan sindang tribong Butmal. Matrangkilo, kadakol ang produkto asinigwang mayaman na kultura ang tribu. Pinagselebrar asin pinag-oorgolyo ang Apay Festival bilang pagnilala asin pagtawnin honra sa pinagikan kan sa indang hanap buhay. Tuguti kami nindo mga gurang buda mga aki. Itaw nindong danay ang paghimati. Mga pangyayaring istorya'y kaakit-akit. Marhay nagabi banwang Daraga. Tribong Budmal sa atawbangan nindo minasalulo.
Group number 9, time consumed 9 minutes and 44 seconds. Ayan, so dyan nagtatapos ang ating Cagsawa Festival Street Dance Competition Exhibition proper.